بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала марха къоабал долда вай. Дала кхаба ма дезза, е марха кхаба, укхун хьурмат де, укхун хьакъ дӀадала Дала иман, товфикъ лолда вайна. يقول الله عز وجل, лакха волча Дала йоах في القرآن العظيم: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Нагахьа санна Даьла ниӀматаш шо дагарде эттача, цун са ядаргдацар шо. Дала ший хьакхеллача халкъа тӀехьа ниӀматаш деннад. Цу ниӀматашта юкъе эггара доккхагӀа дола ниӀмат бусалба хилар да, Даьла цаӀ вар. Дала дукхача халкъа юкъе ше вейза вейза, ше цаӀ вайта, дег чу из иман хьатесса, вай Даьла Элчанга гӀолла, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала из ниӀмат гучадаьккхачарех да вай, Дала царех долда вай. Из Даьла цаӀ вар ниӀмат дӀадаьлча, шоллагӀа дола ниӀматех да саг могаш-маьрша хилар дегӀагахьа. ХӀана аьлча, из могаш-маьрша хиларца, цу Далла мутӀахьа хилара, цунна гӀо деш дола ниӀмат да из. Далла Ӏибадат дара, цунна гӀо деш дола ниӀмат да из. ХӀана аьлча, Дала Къуръан чу йоах: أستعيذ بالله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дала адамаш, жинаш кхелла ма дац Аз, йоах Дала, Сайна гӀулакх де мара. ТӀаккха из Далла гӀулакх де хьо воаллаш хилча, хьа дегӀаца могаш-маьрша хилча, тахан е вай шийна чу долча марха кхаба, ламаз де, хьажцӀа ваха, гӀазот ваха, бусалба сага гӀо де ваха, сага дегӀа моаршал хиларца, из могаш-маьрша хиларца мара цунна де аьттув боацача ниӀматех ниӀмат да из. Дала могаш-маьршал лолда вайна, вай унахошта Дала деза моаршал лолда. ТӀаккха из унахо хиларца тахан вайна ма харра укх дин чу, укх мархий бетта из марха ца кхоабаш, тӀехьатетта бокъо я цунна, ший лазара дарба хиннадаллалца, е дарба хургдоацаш лазар дале, цох каффарат дӀадаларца из тӀера доал цунна. Е Даьла дингахьа долаш дола ниӀмат да, адама хала доацаш, атта долаш дин вай хиларца Дала хьагулсаяккха ниӀмат да из. ДӀахо долаш дола ниӀматех да даа-малар, рузкъа далар халкъа тӀехьа, ший рузкъа лоаттадеш хилар. Из ниӀмат да. Тахан Дала дунен чу тайп-тайпара даараш, малараш кхеллад, вайна цох кхача бе. Из кхача бе вайна хьакхелла дола ниӀмат, вай даарца цох фу ду вай, цу рузкъах фу ду вай, цу рузкъанца вай дегӀа хинна бола низ мичахьа бохийт вай, малагӀа оагӀорахьа из дӀаберзабу вай. Из лерхӀам долча хӀамах да. Уж ниӀматаш хьоадаьча метте, цу ниӀматашта саг хам баь варгваре, цу ниӀмата духьал Далла хам бар мел чӀоагӀа да, из мел доккха ниӀмат да белгалдоаккхаш, пайхамара хьадисах цхьа хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьалха дӀайха заман чухь цхьа Даьла лай вар шоана, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала цхьа адам доацача метте, цхьа острова тӀа, форда юкъе цхьа метте вахар деннадар цунна. Ше вахача метте дийнахьа цо буаш болча, буа кхача Дала гаьна тӀа хьатӀабоалийташ, цо ше йоаккхача хана чухь Далла гӀулакх дар мара кхы хӀама деш воацаш 600 шу даьккхар цу лайно. 600 шера Далла гӀулакх дир цо, могаш волаш, маьрша волаш, дийнахьа буа кхача гаьна тӀа хьатӀабоалаш. 600 шу даьнначул тӀехьагӀа Даьла Ӏоажале, Даьла кхеле дӀавийзар из. Дала Хьазрате оттавир шоана из. Дала хаьттар шоана цу лаьга, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалам: «Сай къахетамца хьукам ду аз хьона, е хьа Ӏамалга хьежжа хьукам ду аз хьона?» Уйла йир цу миска: «Даьла, 600 шера аз даь къа а дац, Далла гӀулакх дар мара кхы аз даь хӀама дац. КӀезига-дукха хӀама Ӏайна хургья-кх са», аьнна хийтад цу миска. «Везан Даьла, са Ӏамалга хьежжа кхел е сона», аьлар цо. «Дика да, аьлар Дала. Дунен чу дукха халкъ кхеллад аз. Цу халкъа юкъе се цаӀ вайта нах ба са, се вайста. Се вий ца хайташ, жӀарашта гӀулакх дайташ, къартӀошта гӀулакх дайташ, гаьнашта гӀулакх дайташ, се вий ца хайта нах ба са. Цу халкъа юкъе хьахаржа-харжа, се волга хайта-хайта хьона, се цаӀ вайта, 600 шера сайна гӀулакх дайтар аз хьога, аьлар Дала. Аз хьона из дергдолча Ӏа сона даьр фу дар, аьнна. СубхьаналлахӀ, аьлар цу лаьно, Везан Даьла, хьа къахетам ба ер, аз даь хӀама дац, хьа къахетамах хиннад ер. Цу ниӀмата духьал Дала 200 шера яь Ӏамал дӀаяьккхар цунна. Дала шоллагӀа хаттар дир цунга: дунен чу дукха халкъ кхеллад аз, могаш долаш, маьрша долаш, могаш доацаш, айпе долаш, маьже йоацаш, вӀалла хьувш воацаш, цу халкъа юкъера хьакъоаставаь, могаш, маьрша волаш, 600 шу дунен чу даьккхар аз хьога. Аз хьона из дергдолаш Ӏа сона даьр фу дар, аьнна, хаьттар Дала. Везан Даьла, хьа къахетам бар из, хьа ниӀмат да из, согара хӀама дацар из, аьлар цо. Цу могаш-маьрша хилара ниӀмата духьала Дала 200 шера йола Ӏамал дӀаяьккхар цунга. КхоалагӀа хаттар дилла Дала: дунен чу дукха халкъ кхеллад ше, цар йоккхача хана чухь шоашта шоай дезал напагӀа лаха дезаш, Ӏуйранна малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа сарралца напагӀа лохаш, болх беш, къахьегаш лелаш халкъ да. 600 шера цхьан дийнахьа Ӏа уйла е ца езаш, Ӏа дийнахьа буа баккхача хьона гаьна тӀа хьатӀабоалийташ аз кхаьбар хьо, аз хьона из дергдолаш Ӏа сона даь фу дар, аьлар Дала. Веза хинна вола Даьла, хьа къахетам бар из, аз даь хӀама дацар, аьлар. Цу ниӀмата духьала йихидца 200 шу ниӀмат дӀадаьккхар цунга, Ӏамал дӀайоайир цунна. Ӏамалах хӀама йисанзар цунна, Дала малейкашка амар дир чукхоачаш жожагӀате. Малейкаш ше айваь водача Даьлага кхайкар: Веза хинна вола Даьла, хьай къахетамах ма ваккхалахь со, аьнна, Даьлага кхайкар из. Дала ший къахетамца юхаверза ялсмале вахийтар шо аз, аьнна. А тахан вай хьаеча Ӏамалах тийша, аз Ӏамал ма йой, аз марха ма кхоабий, аз ламаз ма даьдий ала моттиг яц вай, 600 шера Ӏамал яьчоа хиннар из да. Даьла къахетамга сатувсар мара, цу Дала хьаденнача ниӀматашта хам бер мара. ТӀаккха из, цу хьадисага хьоадаь дола из кхоалагӀа ниӀмат: даар, малар, рузкъа далар. Тахан вайна ма харра укх дунен чухь Дала тайп-тайпара даараш кхелла, малараш кхелла. Вай заман чухь, укх вай мехка къаьстта, укх дунен чухь мел ба даар укх мехка дий-хьогӀ аьнна хеташ, тахан марха доастача хана шунаш диза долаш, ха я-кх вайна енар. Дала ший къахетамца из ха яхйойла, Дала цу ниӀмата хам бечарех долда вай. ТӀаккха из ниӀмат Дала вайна хьадаллалца, цу ниӀматагахь, цу дааргахь, маларгахь саго теркал де дезар фуд? «الطعام والشراب نعمة», да йоах жайно. Даар, малар ниӀмат да шоана из. «من أعظم نعم الله», Дала деннача доккхагӀа долча ниӀматех ниӀмат да из, «على عباده», ший лаьшта тӀа. «وبها قوام أبدانهم», цу даарца, цу маларца цар дегӀ оттар да. ДегӀа низ цига гӀолла да боах царна хьажа. «فمن حق هذه النعمة», цу ниӀматах хьакъагӀа да-кх, «أن يشكر», Далла хам бер. Цунна хам бер сенца хургда аьлча, из Дала хьона цунна хьабенна бола цу даарца, маларца хьаболабенна ниӀмат, низ. Из Ӏа Далла мутӀахьа волча оагӀорахьа, из Ӏа низ дӀабезбар, цу дегӀа оамал, цу дегӀа низ, цу дегӀа къахьегар Далла мутӀахьа долча оагӀорахьа Ӏа дӀахьовзабар да. «وللطعام والشراب آداب», тӀаккха цу даара, малара гӀулакхаш да цун, ший адабаш да цун, «وأحكام», цун ахькамаш да декъадан. Царех хьалхардар малагӀа да аьлча, «احترام العبد الطعام والشراب», лаьво цу Дала хьаденнача цу даара, малара лерхӀам бе беза цо цунна. Хьурмат де деза цо. «واعتقاد أنه نعمة من الله تعالى وهبها له». Дала сона денна ниӀмат да-кх ер аьнна дог тийша хила веза из. Дала сона денна ниӀмат да-кх ер аьнна дог тийша хила веза из. Дала сона денна совгӀат да-кх ер аьнна. ШоллагӀдар: «ترك امتنانها ورميها في المزابل وأماكن القاذورات». ЛерхӀам боацаш из доадергдола хӀама де йиш яц цо цу даарах, маларах. Тахан къаьстта укх заман чухь адамо цу даара хам боабаь зама я ер. Вайна вӀашта дайнад, наха хьаяхаш бӀаргадайначар дукха тешал хезад, нувхаш дӀакхувсача метте, свалкашта дукха даа хӀама дӀакхувс, маькхаш дӀакхувс, даар дӀакхувс аьнна. Из фуд аьлча, цу ниӀмата хам ца бер да из. Из ниӀмат доацаш виса, цох хулаш дола цун тӀехьале ца йовзар да из. Тхо деша дагӀача хана чухь, 90-х годах, хӀанз мо мархий бутт бар тӀехьара 10 ди долаш. Из фу зама яр аьлча, Ираке мехка эггара чӀоагӀа мецал этта ха яр из. Цигача Ираке мехкара баьхка кегий нах, ХьажцӀа баьхка, Ӏумрат де баьхка, вӀашагӀкхийтта, тхо цу хьараме чу вӀашагӀкхийттача, цу шера Ираке мецал миллион саг веннав яхаш дар хьадувцаш. ТӀаккха из мецал чӀоагӀа йолча хьоадача Ӏохайша дагӀаш, тарахь де Ӏохайша, цу кагийча наха аьлар: «Дала тхона теха гӀод да ер, — аьлар, — ер мецал. Шоашта бӀаргагуш, Багдаде улица юкъе маькхах бургаца, бераш бургацах лайза бӀаргадайна да тхо», — аьлар. «Оаха цу маькхах хам ца барах Дала мецал тӀаоттаяьй тхона». Из мецал царга ялехьа, цу Ӏарбашта юкъе цул бӀаьхагӀа мохк хиннабац, цул таро йолаш мохк хиннабац. НиӀмат Дала хам ца беш дӀаэц, цун хам байта адам кара хӀама доацаш. Ӏа хам беш хуле Дала хьаденнача ниӀмата, Дала сов воаккх хьо ниӀматагахь. «لئن شكرتم لأزيدنكم», йоах Дала Къуръан чу. Оаш хам бой, аз сов доахаргда шо. Совленна хьадала доацаш вац АллахӀ. Хьадала шортта долаш ба цун ганзаш кхоачалургйоацаш. Хам ца бер мара кхы хӀама дац. ТӀаккха тахан цӀен-да ва яхаш сага, цӀен-нана яхаш сага, цӀагӀара шоай дезало цу дааргахь, маларгахь фу ду хьогӀ? Из даар дӀакхувсар, цунна тӀехьа хам ца бер, царгахь хургдоацаш да хӀама де деза вай. ХӀана аьлча, вай цунна хам ца барца, из хам ца беш цаӀ дале, шиъ дале, кхоъ дале, вайна юкъе нах хиларца, царгахь амар-нахӀий доацаш, вай из теркам боацаш вай битарца, из бахьан долаш бала боагӀаш хилча, бала массанеца цхьатарра боагӀа. Къаьстта цу цӀен багӀац, цу ковна багӀац. Амар-нахӀий вай соцадича, бала массанеца цхьатарра боагӀа. Элчанга хаьттад Ӏайшата: «Я РасулаллахӀ, вайна юкъе дика нах бола болаш бала боагӀаргбий вайга?» БоагӀаргба, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалам. Бала боагӀаш хилча массанеца цхьатарра боагӀа хьона, цига денз хӀаравар ший-ший Ӏамалга хьежжа гӀоттам вергва хьона Дала. Хоттам ший-ший яьча Ӏамала мара хургбац. Цига денз во хӀама адамашта юкъе даьржача, из дӀадоаккхаргда хӀама адамо цу тӀехьа кхы а ца хьийгача, цхьатарра Дала цох бала байт вай, Дала лорадолда цу воча хӀамах. Цу мецалах къаьстта вайна юкъе боккхий нах ба, Сибрех из мецал ювцарах а доацаш бӀаргаяйначарех. Цу даа хӀамах хам бе беза. Из бӀехача Ӏокхоссар, цун лерхӀам ца беш, дезал моттиг ергйоацаш да хӀама де деза боккхагӀчар. КхоалагӀа: التسمية أول الطعام, даа хӀама даа дӀаволавалча хана Даьла цӀи яккхар. «بسم الله الرحمن الرحيم», Даьла цӀерца дӀаволаву со алар. والصحيح وجوب التسمية عند الأكل, даа хьо волалуча хана суннат долаш бисмал даккхар да. لأن أحاديث الأمر بها صحيحة صريحة, из де аьнна Дала, Даьла Элчано ший хьадисашка хаьдда белгалдаьккха моттиг я из. وتاركها شريك للشيطان, нагахьа санна из даа хӀама дуача хана бисмал ца доаккхаш, цо хӀама диа дале, цунца хӀама дуаш дар шайтӀа да шоана. Цунца хӀама молаш дар шайтӀа да шоана. ШайтӀанга хаьттар, аьннад: «Даар фуд хьа?» — аьнна. «Бисмал доацаш мала даьккха даар са даар да», — аьннад. «Малар фуд хьа?» — аьлча, «Бисмал доаккхаш мала са малар да», — аьннад. «Фусам малагӀа я?» — аьлча, «ФусамдӀа чуводача хана бисмал ца доаккхаш чувеана фусам са бийса йоаккха моттиг из я», — аьннад. ТӀаккха «بسم الله الرحمن الرحيم» яхачун маӀан вайна массанена ховш да-кх: Даьла цӀерца дӀаволалу со, ший къахетаме хинна вола дунен чу халкъанца кераста, бусалба цхьа дар къахетаме волаш, къаьстта Рахьим, бусалба нахаца къаьстта къахетам бергболаш вола АллахӀ ва-кх из, Дала царех долда вай. Из бисмал даккха дезаш хиларах белгалдоаккхаш Пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалам. Ӏумар ибн Аби Салма яхаш саг хиннав, цо аьлар, Пайхамаро аьлар аьнна, Ӏалайхи ссалам: «يا غلام، سم الله». Яа хӀама Ӏоховча хана Даьла цӀи яккхалахь, «بسم الله الرحمن الرحيم» алалахь. «وكل بيمينك», аьттугилгица хӀама яалахь. «وكل مما يليك», хьайна хьалхашкара яалахь. وفي حديث حذيفة, хьадисагахь дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, قال, ше аьннавар-кх: «إن الشيطان, шайтӀа, يستحل الطعام, шийна даа хӀама хьаьнал ду цо, أن لا يذكر اسم الله عليه, шийна тӀехьа бисмал даьккха доацаш цо даа хӀама шийна хьаьнал ду цо». Из дуа цо яха маӀан доал цун. ТӀаккха делагӀдар: «أن يأكل العبد مما يليه», шийна хьалхашкара хӀама даар. Укх хьадисагахь вай хьоадар, шийна хьалхашкара хӀама даар. Тоабанца вагӀача хана къаьстта юкъе шу оттадаь латташ йолча метте саго даа деза хӀама малагӀа да? Шийна хьалхашкара. لما تقدم من حديث عمر بن سلمة, цу хьалха хьадисага из белгалдаьккхадар вай. ПхелагӀдар: إن سقطت منه لقمة فليأخذها وليأكلها. Нагахьа санна цхьайолча хана хьо бисмал даьккха, Ӏа хьаийца, хьо дӀакхалла воагӀача хана бера Ӏайош хӀама, даа хӀама. Цига фу де деза аьлча, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалам, из хьаийца, нагахьа санна цох бӀех денна хӀама хьокхаденна дале, из дӀа а даьккха, дӀаяа еза цо из. ХӀана аьлча Пайхамаро ший хьадисагахь хьоадаьд из: إذا سقطت اللقمة, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалам, шун цхьа кхаллара цӀа кхалла дола даа хӀама Ӏодежача, فليمط عنها الأذى, цун тӀера бӀеха хӀама дӀа а даьккхе, فليأكلها, из дӀадуалда цо. ولا يدعها للشيطان, шайтӀана ма дуталда цо из, аьнна. Из Ӏа ца юаш, Ӏа юстаца шайтӀана даар хул цох. ШайтӀана ца дуташ, Ӏа цӀендаь дӀадаа деза Ӏа из, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалам. ЯхӀлагӀ: أن يسلت الصحن ويلحس ما فيها, Ӏа даа хӀама диа дола оаркхинг цӀендаь, цу чура даа хӀама дӀадаар. Юхе ца дуташ. فعن جابر رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Джабирах дийца хьадис да-кх: أن النبي, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, أمر بلعق الأصابع والصحفة, хье хӀама диа ваьнначул тӀехьагӀа пӀелгаш цӀенделахь, Ӏа хӀама диа оаркхинг цӀенделахь, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалам. إنكم لا تدرون في أيها البركة, цу даа хӀамагахь малагӀча метте беркат доал хац шоана. Из тӀеххьара цу оаркхингах дисачох доал из, е хьалхара оаш бисмал даьккха дуачох доал из, малагӀча метте беркат доал хац шоана. Цудухьа цӀенде даа хӀама дӀадаалаш. ТӀаккха беркат яхаш даа хӀамагахь беркат ловш дар фуд аьлча, الانتفاع بالتغذية, Ӏа диача даа хӀамах хьона пайда хилар да. Вай мел дуаш даа хӀамах е лазар доал шоана йоах, е дарба доал шоана. Ӏа хьаьналчох, цӀеначох, беркатчох Ӏа диача, хьона Далла мутӀахьа хилара гӀо деш дола хӀама да из даар. Нагахьа санна из дийце, хьона лазаргахьа соввоалаш да из. Цудухьа из дуаш дола даа хӀама хьона Далла мутӀахьа хилара гӀо деш хилча, хьо дегӀа цо низ хьалуш хилча, из беркат хилар да. Хьо лазаргахьа соввоаккхаш, Далла Ӏаса хилара хьо чувугаш дале, цун даа хӀамагахь беркат ца хилар да. Из а къаьстта саго ший дуаш дола хӀама теркалде дезаш хилар да, хьадоаккхаш дола рузкъа мичахьара доаккхаш да, ший дуаш дола хӀама мичахьара дуаш да. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, тӀехьара цхьа хьадис хьоадергда вай. Цу дааргахь из теркалдеш, из белгалдоаккхаш волча сага дуӀан жоп луш хургва из, аьнна, белгалдаьккхад Элчано, Ӏалайхи ссалам. Вайна вийча цхьа саг, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалам, ши кулг урагӀ дегӀа: «Ва Даьла, жоп да сона дуӀан кхайкарал деш, цун даар хьарам долаш, цун тӀадувхар хьарам долаш, цун малар хьарам долаш. أنى يستجاب له, мишта лургда цунна Дала дуӀан жоп?» Лургдац яха маӀан доал цох. Цудухьа даар теркалде деза, цу даарах хам бе беза. ТӀаккха тахан къаьстта укх мархий бетта Дала из даар юхадаьккха, марха кхаба хьан аьннад вайга? Цу даара вайга хам байта. Из дегӀа мел эшаш да, из доацаш висачун фу хьал да хайта, бӀаьхахчарна, мискача наьха хьал довзийта. Из Дала хьаденна ниӀмат вайна довзийта, Даьллахь, ер доацаш хилча, иззал дегӀа низ эшалу-кх са, чам дӀабоал-кх са. Сона Далла мутӀахьа хилара Дала гӀо деш дола орц да-кх ер аьнна, цу ниӀматах хьо хам беш хиларца, из Ӏа даарца Далла Ӏибадат деш воаллаш саг ва хьо. Дала цу даарах хам баьчарех долда вай, Дала ший марха къоабал долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.